Ascari. Ist jetzt Erster, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. hast das Rennen gewonnen.